Ja domovinu imam, tek u srcu je nosim, brda joj i dol. Gdje raj da ovaj prostrem, uzalud svijet prosim i gutam svoju bol. I sve što po njoj gazi, po mojem srcu pleše, njen rug je i moj rug. Mom otkinuše biću sve njojzi što uzeše, ne vraćaju dug. Kroz požar koji suklja da oprži mi krila, ja obraz pronijeh njen. Na svojem srcu grijem, već klonula joj bila i ljubim njenu sjenu. Slobode koji nema, taj o slobodi sanja. Ah, ponajljepši san. I moja žedna duša tom sankom mom se klanja i pozdravlja joj dan. Tek kad mi jednom s dušom po svemiru se krene, zaorit ću ko grom. O, gledajte ju divnu, vi zvijezde udivljene, to moj je dom. Izvadak iz pjesme Ja domovinu imam, Silvije Strahimira Krančević.